Inggih titiang nawang Ratu Ida dané sareng sami. Sané nénten magamelan titiang nunas mangdané ngrereh genah. Inggih, sadurungé titiang bunga piatur ring Ratu Ida dané sareng sami ledangan titiang ngaturang singgih déwék titiang mangda Ratu Ida dané uning sareng sami. Titiang mawasta Jero Mangku Slamet saking jagat Madangan Lor. Titiang gumanti mangda nénten bénjang pungkur mataken ring dija Jero Mangku nika dados pamangku. Titiang gumanti ngayah ring Dalem Ped. Titiang mawasta Jero Mangku Slamet menawi té Ratu Ida dané sampun punika. Nah, inggih sadurung titiang nglantur mangupiatur ring majeng ring Ratu Ida dané. Picayang titiang ngaturang pangaksama majeng ring Ratu Ida dané ping kalih Ida sesuunan malarapan panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih ring Ratu sesuunan titiang. Sané ngadeg driki ring Kahyangan Dalem, titiang nglungsur galah Ratu bos-bos jagi ngaturang ayah. Ring linggih Ratu malarapan ngiringa Ratu napak pretiwi. Taler titiang nunas ring Ratu, suryan titiang, Gusti titiang, panembahan titiang, ping kalih Ratu Ida dané krama driki, ping kalih penonton sané prasida ngrauhin titiang driki ngaturang ayah ring jagat Sronggo sané sanget bakti titiang. Titiang ayah mriki boya sangkaning titiang ngédéngan jumbuh langgana nglangkungin pamargin Ratu Ida dané driki ring jagat Sronggo, titiang sampun uning. Ring jagat Sronggo akéh sang sané pawikan, sang sané uning, ledangan ping banget. Titiang katambatan titiang lungsur titiang aturan titiang ring Ratu Ida dané mriki. Titiang kantun miuda pisan ngaturang ayah, titiang nglungsur pamargi. Mangda prasida titiang nglanturang ayah-ayah titiang ring Mracapati. Nglantur titiang ring sajeroning sesolahan Calonarang. Mangda nénten Ratu Ida dané miragi mirengang tanpa dasar, tanpa unduk, tanpa guru. Yéning jati-jati raga ngamargiang panyalonarangan madasar antuk sastra, nuut guét wastané niki, panten ulah gelur-gelur ngaukin liak. Napi suksman panyalonarangé, mangda Ratu Ida dané uning ampura ping banget. Wantah niki jangkepan ring sajeroning Ida sesuunan napak pretiwi santukan kabaos Calonarang wenang madaging watangan, wenang madaging undang-undangan. Sakéwanten niki boya watangan, ledangan ping banget. Niki wantah pamargi pailen-ilen watang-watangan. Sang sané uning mabaosan Sang Hyang Atma watangan duéné sampun kejang di kantongé, di koréké, wiadin sampun séda, ampura. Tan wénten sampun nika. Yéning jati-jati madasar sangkaning sastra, sangkaning gubasné sukma, nénten wénten roh ipuné mejang di kantongé, wiadin mawadah kresek, ampunang pracaya. Niki wantah nunas saking Ida, wantah jagi nyumiang. Sangkaning buta kala dedemit, sangkaning rubeda ring Priangan wiadin riki ring jagat Sronggo mangda prasida nyomia manadi déwa, prasida ngemangguh sida rahayu sida purna sareng sami. Mangkin titiang nglantur santukan titiang mriki kaolemin ngaturang ayah, titiang mangkin jagi ngundang sajebag driki ring jagat Sronggo sané jati wikan-wikan sané ngamargiang panestian aneluh mranjana. Sang sapasira ja driki ring jagat sajebag Sronggo sané jati-jati madasar antuk sastra. Neleban sastra kadiatmikan wiakti panestian aneluh mranjana titiang aturang yah mangkin durusang. Sané jagi ngamintonin durusang, titiang rauh niki watangan saking jagat Karangasem. Niki watangan pawistri. Taler titiang kasarengin niki wénten semeton titiang, panglingsir titiang saking Jempai. Taler niki sawau sané ngayah mersihin niki Gus Ade saking Sidang. Menawita Iratu Ida Dané sané jagi jati kal jagi masentok, iring gerahan galah. Titiang sampun jero mangku slamet jagi nyandingin. Tan balu Ratu Ida Dané. Taler niki ring jagat Sronggo titiang madué pasuitra niki Wayan Dadap, Pak Dadap niki dados pintoné malih pidan ja. Dados mulihné grudug. Sareng kuta ja kayuné. Senoné titiang kantun ngidang ngelincak gerayang-gerayang sira ja maluna ngandong bedég. Jero mangku slamet nampi sané mintonin. Ayi, titiang tan akéh matur ring Ratu Ida Dané, ring sajeroan pamargi Ratu Dané pawikan sareng sami. Titiang tan akéh matur ring Ratu, menawita bénjang pungkur mangda nénten dados sal di kayun sangkaning titiang kuék-kuék driki ring kalangané. Inggih, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.